diverti. Digli di entrare. Tranquillo. Ok. Abbassa le mani, abbassa le mani. Ok, aspetta.